müthiş bir adamlar böyle pres makinesi. Bir de şöyle yapıyorlar presi sevgili Sinan. Dikkat etmişsindir. İki şekilde diziliyorlar. Preste böyle en önemlisi önde kaç oyuncunun olduğudur. Arnautovic oynamaya başladığı zaman Arnautovic bir, sağ çapraz sol çaprazına iki ve bir tanesi böyle Sabitzer. Neden? Ralf Rangnick'in felsefesinde çok da doğru bir felsefe. Ben de fazlasıyla benimsiyorum onu kendim işte amatör takımlarda. Pres gol atmak için yapılır. Zabitzer'in attığı goldeki usta vuruş yani ona da hazırlamış. Demek ki bizim orada da ideal iki stoperimiz yok zaten turnuvada. Çağlar'la Ozan. Özellikle bu Ozan Bundesliga'da bunları çok iyi bilen. Gerektiğinde driplingde çıkabilecek, gerektiğinde pasta çıkabilecek bir oyuncu. Samet ya çok iyi ya çok kötü, ortası yok. Top çıkarmada mahir mi? Değil. Merih hiç değil. Evet. O zaman bizim kim oynayacaksa mesela eğer Abdülkerim Kaan Ayhan yapmayacaksa stoperleri bizim hiç o geriden pas olayına girmemiz gerekiyor.